Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into a new series on the channel. If you saw a poll that I put over on the community tab of my channel a couple weeks ago, I mentioned that we'd finished watching The Last Twilight, and we were about to finish watching The Sign at that point, and I needed something new to dive into, and you guys voted and said Pit Babe. So we're diving into Pit Babe. I had a few people when mentioning this. They're like, "Oh, I don't know if this is going to be Topher's thing. I don't know if it's going to be your thing." And they kept mentioning the Omegaverse and really look into the Omegaverse and this, that, and the other. And in my head, like when I was hearing the term Omegaverse, I was thinking just like multiple universes, almost kind of like a Marvel cinematic multiple timeline type thing. I'm like, okay, that could be interesting. That could be cool. We're jumping around timelines and that could be cool. And then I Googled what Omegaverse was, and I'm like, oh, this is much different than what my brain thought it was going to be. I'm still intrigued, but this is slightly different than just having multiple timelines or whatever. So I don't know the full scope of what this series has in store for us, but a lot of you guys have been ranting and raving. Actually, Synergic just binged through the entire thing yesterday over on his stream on Twitch because he's doing an uncapped stream at this point. It was supposed to be a 48-hour stream, but it's now uncapped stream to raise funds for the Drama Llama Kickstarter, which if you haven't gone and supported, you probably should because it's going to be amazing. It's an app dedicated just for BL enthusiasts and BL fans. It's going to be fantastic. So he's been doing a stream for the last 48 hours at this point, and it is still going, and he's gone through like series after series after series after series. So there's a lot of times where I was at home and I would have his stream pulled up to support, but I wasn't actually watching what they were watching because I'm like, I'm gonna react to this. I can't watch it yet, but I would comment in the comment section and help support however I could while I was like editing and doing other stuff. But yeah, so we're gonna dive in and just see what all the hype has been about. Also, I don't know what the editing rules are for this. I've seen on YouTube pretty much everyone doing like highlights reels. I'm assuming this is not one that I can put the full reaction on YouTube. So full reaction will be available over on Patreon. Link will be down in the description. Did see at least one kiss happen from the series because over on the Drama Llama YouTube channel for Valentine's Day, I was working on a compilation of the most romantic kisses in BL based off of all the suggestions people gave me over on a Twitter thread I did a couple weeks ago, and one of the kisses from Pit Babe was on that list. So I've seen at least one kiss. I don't know the context of it, but I've seen it. Okay. Well, we just started off very, very strong. They said we're not wasting any time. Lord. One way to prepare for a race, I suppose. Hey, my super nut. I love him. My baby. It's like, I don't know if it's the same in racing. I know I've never done high school sports, but I feel like so many TV shows and whatnot, and actual sports people say that right before a big game you shouldn't have any sort of release like that or interactions like that because it might affect your performance. You want to keep that tension, but perhaps racing is not the same. Sounds of motor revving. Get his motor revving. Sure. แม้กระทั่งการดมกลิ่น
Child, it's been like 45 seconds. พอเป็นแบบนั้นเลยต้องหาวิธีเอาออกก่อนจะแข่งสักหน่อย กินอัลฟามึงนี่แม่ง กินอะไรอะพี่เบฟ มึงกลับไปเลยไปไม่ต้องกลับให้กูเห็นหน้าอีกด้วย แต่ความได้เปรียบตรงนี้แหละที่ทำให้พีทเบฟ โอเค เหนือกว่าคนอื่น So he doesn't want another alpha smell. He can't deal with that. The bottom half of that jumpsuit is fitting nicely, though. How you doing? I know nothing about sports racing, so this does nothing for me, but I'm along for the ride. What is happening? Like, is he using some sort of power to affect this car, or is he just having some power where he can predict where this car is going? Yeah, you did it! โคตรสุดยอดเลยพี่เบฟผมอดตื่นเต้นไม่ได้เลย ถึงแม้จะรู้ว่าพี่จะชนะแล้วก็ตาม ใช่มะ มึงเป็นไรเนี่ย หน้าบูดอีกแล้ I ว was gonna say, he's got a little air about him right now. I don't know how to feel about him yet. เฮ้ย เพื่อนมึงกินอะไรผิดสำแดงมาปะวะ จะเรื่องอะไรอะพี่ ก็อัลฟาก่อนแข่งที่ซัดไปแม่งไม่ถูกใจดิ ไอ้เบฟนี่มันทนกลิ่นอัลฟาได้นานที่ไหนอะ รู้ใจอย่างนี้อยู่ในห้องกับกูเลยนะมึงอะ ถ้ากูไม่รู้ใจมึง ใครจะรู้ใจมึงวะโลกเนี้ยฮะ I'm fine with it, เดี๋ยวคืน actually. นี้พวกกูจะไปฉลองกันอะไปด้วยกันเลยปะ มึงไปก่อนเลย เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อน กลิ่นอัลฟาแม่งแรงที่ไหนจะตามไปพี่ Is this your beta? Or I forget what the alpha, omega versus. I need to go back and look at my omega verse stuff. There were 3 categories. There was like the alpha, then there was like a neutral, and then there was like ตามกูมาทำไม คนธรรมดาพี่ ผมเป็นแฟนคลับไอ้ฮันเตอร์ มึงทำ Hi, can you unhand ส me? มัยนี้มึงหน้าตาดีจังวะ ผมไม่ใช่สตอกเกอร์จริงๆนะพี่ I just wanted to say hello. Can you stop pinning me against the wall, please? Or keep pinning me against the wall, just face me the other way, please. I like eye contact. งั้นคุณก็ออกผิดทางแล้วครับ ตรงนี้มันโซนทีมงาน ผู้ชมเข้าไม่ได้เชิญครับ ผมไม่ได้มาผิดหรอกครับ ผมมาดักรอพี่เบฟนั่นแหละ So you are stalking. Yeah. ผมมีเหตุผลที่มาดักรอนะครับ ผมอยากเจอพี่เบฟมานานแล้วอะ ต้องให้กูย้ำไหมว่าตรงนี้โซนทีมงาน คนที่ไม่ได้รับอนุญาตเขาห้ามเข้า พี่เบฟช่วยผมยืมรถหน่อยได้ไหมครับ เอาคันไหนก็ได้อะ I'm sorry. คือผมฝันอยากเป็นนักแข่งรถแบบพี่อะแต่ผมไปทดสอบทีไม่ได้อะผมไม่มีรถแข่ง ก็ไปเช่าดิ เห็นกูเป็นนักบุญเหรอ คือผมเพิ่งเรียนจบใหม่ผมงานประจำผมก็ไม่มีอะผมไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปเช่ารถแข่งดีๆอะผมรู้ว่าพี่อะมีรถแข่งดีเยอะมากๆครับพี่เบฟจะ พอเลย กูฟังแล้วไม่ This มี is เห a ตุผล very เลยวะ interesting approach. I don't know how I would feel either. Yeah, I'm not sure how I'd feel either. Like a random stranger just like came up to me. It's like, hey, I know you have lots of things. Can you give me hello? Can you give me your thing? Lord Jesus. นอกจากมึงเป็นสตอกเกอร์ยังเป็นโรคจิตอีกเหรอ ออกไปกูจับน้ พี่จะด่าผมยังไงก็ได้ครับ แต่ผมไม่มีวันปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปเด็ดขาดอ่ะ การเจอพี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่ะครับ ผมขอยืมรถ You can be my alpha. พี่อยากได้อะไรผมยอมพี่หมดทุกอย่างเลย Let me use your ำ car. ชื่ออะไร I'll let you alpha me, whatever the terminology is. เป็นอัลฟา ใช่ครับ มึงแน่ใจนะไม่เสียใจที่ยื่นข้อเสนอแบบนี้มา
ผมยอมพี่หมดแหละครับถ้าพี่ให้ผมยืมรถจริงๆอ่ะบุญคุณครั้งเนี้ยผมจะไม่ลืมเลยพี่จะให้ผมเป็นเบสพี่ไปช่วยชีวิตก็ยังได้เลย Girl, it's not kindness. He's out here offering. เป็นเบ้เหรอ Girl, you better choose แต่กู your. ไม่ต้องการเบ้ I ว่ะ say choose your words carefully, because he might make you a very special kind of servant. กูต้องการเงินมากกว่า พี่เบสหมายความว่าไงครับ เอ้า ไหนบอกเป็นแฟนคลับกูไง ไม่รู้เลยเหรอฉายาเรียกกันว่าอะไร So it's ถ้ามึงทำให้กูพอใจได้นะ อยากได้ขั้นไหนจิ้มมาไปเลยรถกูมีราคาที่มึงต้องจ่ายนะแต่ข้อเสนอเนี้ยครั้งนี้ครั้งเดียวนะ I don't want the car that badly. แต่ถ้าไม่มึงก็กลับไปแล้วไม่ต้องกลับไม่กูเห็นหน้าอีกด้วย I mean, I don't know if he actually means it or if he's just saying this to try and like get him to leave him alone. I don't know, but his hand is very far down his pants right now. So he is beautiful though. So is he only attracted to alphas? But then he also can't stand the smell of an alpha? Or I ที่มึงตอบตกลงเนี่ยมึงมั่นใจนะมึงทำเป็นนะของแบบเนี้ยเริ่มแล้วไม่ให้หยุดนะ What you mean you want to allow me อยากรู้อะ to... Girl, I just ก็ want คง that. ต้องลองเทสเอาเลยครับ Lord, I got feelings. เทสเลย Oh. He's like, I really want to drive this car. Lord, I ain't never want to drive a car so much in all my life. I play with his stick shift though. พี่ผมมองไม่เห็น แล้วเวลามึงจะทำเนี่ยต้องใช้สายตาด้วยเหรอ I mean, they're helpful, so I'm not just fumbling around. Soundtrack, calm down, Lord. It was just one kiss. I mean, it was a nice one, but like, calm down, soundtrack. My goodness. Oh, he about to swallow his face whole. But he teasing. You're playing with a poor blind boy. I mean, he is consenting to whatever he's doing, so I'll let it happen. He's smelling like, are you sure you're an alpha? You don't smell like an alpha to me. He's like, I like this smell. Lord. Yes, this was not the kiss that they had that y'all recommended for my most romantic kisses for the compilation, but I enjoy this one. I might have to make a whole new compilation of just hot and heavy kisses. Lord, I'll get banned from YouTube if I do that. So can I เป็นไง take บ้าง your ครับพี่เบ car? ฟผมพอจะผ่านมาตรฐานเพื่อนร่วมกิจกรรมของพี่ไหม ที่มึงทำเซตใส่เดิมๆไม่เคยเนี่ย คิดจะหลอกตบรถกูเหรอ ผมไม่รู้ซะหน่อยว่าพี่ชอบแบบไหนอะเลยไม่กล้าออกตัวแรง แถมผมไม่เคยเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตกับใคร จะไปรู้ได้ไงว่าทำถูกหรือเปล่าอะ เนียนนะมึงอะ แล้วสรุปผมผ่านโปรหรือยังครับ This outfit though, the jacket with the tank and the... เบบมึงอยู่ไหนวะ You look เขารอ good. มึงกันอยู่เนี่ย Tell them to keep waiting. I got shit going on. พี่เดี๋ยว It's ไป grown folk business. พอดีติดพันนิดหน่อยอะ ติดพันอะไรวะ มึงหนีไปทำสมาธิอีกแล้วเหรอ ห้ามเบี้ยวเลยนะเว้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวกูไปทำธุระก่อนนะ ตามกูมา So did you not want to borrow a car? Did you just want to be friends with benefits? Oh Lord, this relationship moving so damn fast. เด็กใหม่เหรอวะ เก็บมาได้ข้างทางอ่ะ ก็เลยพามาด้วย
ผมชื่อชาลีครับ งั้นเดี๋ยวเรามาพนันกันดีไหมว่าคนเนี้ยจะอยู่ได้สักกี่วัน I mean, you have to bet on me right here. I'm right here, y'all. 2 วันแล้วกัน 3 วันไปหุ่นแบบนี้4 วันแล้วกัน Y'all, I'm out here trying to make a love connection. Y'all have to be so rude and bet right in front of my face. Like, at least wait till I go to the bathroom. Lord. I mean, I guess honesty is the best policy, and I'd rather you not talk behind my back, but ว่า Lord. แล้วว่าพวกมึงต้องมุดหัวกันอยู่ที่นี่ ปาร์ตี้ที่ 1 Yes, clearly. ชนให้กับที่ 1 แชมป์ที่ใครแข่งด้วย ก็แพ้แม่งหมดทุกสมัย แต่ก็ยังว่านะ มึงไม่คิดว่าตัวเองหน้าด้านไปหน่อย เพราะว่าแม่งไม่มีใครสู้เซนต์มึงได้อยู่แล้วนี่ โดนกูเล่นในสนามไม่พอเดี๋ยวมาล่อตีหนึ่งดี Someone might be able to. You just haven't been able to. มึงก็แค่โชคดีกว่าคนอื่นไม่ใช่ยังไงวะ แก้ตัวอีกสักรอบไหมล่ะ มึงเลือกเลยว่าที่ไหน เอาไง เดิมพันเท่าไหร่อ่ะ สัก500,000ไหม We love to bet in this Bye. group. แข่งอีกทีก็ดี แต่ของเดิมพันครั้งเนี้ยกูไม่เอาเป็นเงิน I'ma take your boyfriend. ถ้ากูชนะ He's like, I just got here. ขอเด็กใหม่ I'm like, I've been here all of 3 minutes. How am I being bet that I'm not gonna last for more than 2 days, and now I'm แบบเนี้ย the winning prize for whatever your pissing match is? Like, Lord, what? I just wanted some dick in a car. Like, ได้ ถ้ามึงมีปัญญาชนะนะ เอามันไปได้เลย I'm not a piece of property. You have not put a ring on me yet, and even if you did, I'm not a piece of property. I am a human person with feelings. I just wanted to drive your car, play with your stick shift. That's all. มึงกำหนดของเดิมพันแล้ว งั้นกูขอเลือกรูปแบบการแข่งขัน I thought we were fighting. ดิฟเหรอ รถแบบเดียวกัน แรงม้าเท่ากัน เหมือนกันทุกอย่าง How do I แต่ know นี่ฝี that? มือ พี่เบฟพวกพี่เปลี่ยนเดิมพันเป็นอย่างอื่นเถอะ Well, if they're both the same, I would like to pick the car that you're picking right ไม่เอา now, นะพี่ just to make sure. ผมไม่อยากไปอยู่กับเขานี่ ผมอยากอยู่กับพี่มากกว่า มึงฟังนะชาลี กูพิษเบบคนอย่าง ค กู นอย่าง ไม่ กู มี ไม่ ทาง มีทางแพ้ Ooh. แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่ ไอ้เบฟกูว่ามึงระวังไว้หน่อยก็ดีนะเว้ย คนอย่างไอ้วินเนอร์อะแม่งเล่นนอกเกมอยู่ละ Clearly. ให้มันจัดมาเถอะ That's why I don't trust ตั้ this งตารอ car. เลย I don't trust nothing about this setup. ขึ้นดิ รออะไรอ่ะ เป็นของเดิมพันไม่ใช่เหรอ Why do I gotta be involved so damn much? I just wanted to suck your dick and, like, drive your car. Like, why do I gotta be so involved in this situation right now? I would be stressed, y'all. I would be so stressed being poor Charlie. Did he win? It looked like he got there second, but okay. I guess he won. I don't know. I don't know how this works. พี่เบฟครับ แล้วอย่างนี้มันแพ้ชนะกันยังไงอะพี่ ก็รอบที่แล้วเนี่ยไอ้วินเนอร์ขับตามกู แล้วมันต้องชิดที่สุด แต่รอบเนี้ยกูต้องขับตามมันแล้วก็ชิดที่สุด ขับเหมือนเงาเลย ใครใกล้สุดชนะแค่นั้นน่ะ Okay. I don't like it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 . Okay. Let's
calm down. Did you win the whole thing, or did you just win the second round? Because I thought winner won the first. I don't know how this game works, but this soundtrack is giving me my life. So y'all gonna fuck right here in the car while he's spinning? Like, what is the soundtrack trying to tell me? Oh, he's just got so much adrenaline, testosterone just pumping through his veins at all times. Lord. Too much. I can't handle this. So is that it? There's just 2 rounds and each of them won a round, so he wins. I'm not gonna pretend to understand. ชัดเจนนะ รอบนี้พิทเบฟชิดกว่า เป็นฝ่ายชนะ Okay, he got close. Of the 2 rounds, he ended up closer. Okay. I think I'm following along. Sports. คราวหน้าไม่โชคดีแบบนี้หรอกกลัวคืนมึงแน่ I think you just need to stop. Just leave it alone. ไว้มึงคิดลายใหม่ได้เข้ามาแข่งกับกูแล้วกัน Like, I don't know why you keep embarrassing yourself. คนมันเก่งต้องมีคนอิจฉาอยู่แล้ว He's like, yay! I don't have to be someone else's plaything. Yay! Okay, also soundtrack. ส่วนตรงนี้เลยก็ได้ครับ ชีวิตพี่รอดผลดีนะครับ ชีวิตนักแข่งรถเป็นแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ ช่วยไม่ได้หรือมึงจะเปลี่ยนใจยืมรถคนอื่นนะ ไม่ครับ ผมจะยืมรถพี่นี่แหละ เพราะพี่เนี่ยเป็นที่ 1 รถพี่ก็ต้องเป็นที่ 1เหมือนกัน He's like, girl, I already done sucked your dick, been bet on 15 times, risked my life in a car. I am borrowing your damn car, วัน okay? นี้แค่เทสต์ไดรฟ์สัญญาตกลงระยะยาวเนี่ยกูขอคิดดูก่อนเข้าใจปะ ก็ดีเหมือนกัน ผมไม่อยากเอาเปรียบพี่อะนอนครั้งเดียวแล้วได้รถคงเกินไปหน่อย Unless you did a really good job. ซื้อบื้อแบบนี้ไงมึงอะระวังเหอะจะโดนเขาขายกินจนไม่เหลือกระดูก Are you offering? พี่เหนื่อยแบบนี้พี่ขับไหวเหรอ เข้ามางีบก่อนไหม ไม่เอาอะกูไม่เข้าบ้านคนแปลกหน้าเว้ย I'm not a stranger anymore. ครับ We've been through a lot today, okay? I'm not a stranger. But he's a nice นี่มาหากู boy. ที่อู่นะ It's like, I won't force myself เดี๋ยวกู on ส่งเว you. ลาแล้วก็แมปเป็นในไลน์เดี๋ยวสายละ โอเคครับ ไม่ต้องรีบ ให้มันดิ้นอีกหน่อย ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันจะหนีฉันพ้นได้ยังไง What? Okay, Lord, what are we getting into now? What's going? Are you a former alpha or something that he played with and didn't want no more? And I don't know. Y'all, it's episode 1. Okay, come on, hashtag product placement. We're not even subtle with it. Like, just bam, billboard. I'm mad at you. เพื่อนมึงนี่ชักเอาใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวนี้ถึงขั้นพาเด็กมาที่อู่กรุงเทพเป็นไปยังไง ปล่อยมันไปเถอะพี่ นี่พี่พูดอย่างกับไม่รู้จักคนอย่างมันอะเดี๋ยวคบแป๊บๆแม่งก็เปลี่ยนคนอีกแล้ว เพราะอย่างนี้ใช่ปะมึงเลยไม่กล้าข้ามเฟรนด์โซนกับมันสักทีอะเป็นเพราะแบบนี้ใช่ปะ I knew I could feel something. กูเห็นมึง2 คนมาตั้งแต่เด็กนะเว้ย ขนาดแก่ๆอย่างกูเนี่ยยังดูออกเลยว่ามึงคิดยังไงกับมัน มึงไม่ลองไปคุยกับมันวะ มันอาจจะคิดเหมือนมึงก็ได้นะเว้ย I get you, baby. I know how you feeling. อย่าดีกว่าพี่ ผมว่าอยู่แบบเนี้ยดีแล้ว I've been there. ตามใจ แต่กูเตือนมึงไว้อย่างหนึ่งนะเว้ย มึงรู้ใช่ไหมรถเนี่ย ถ้ามันไม่เร่งเครื่อง มันก็ไม่ไปข้างหน้าสักที มัวแต่ขับเลี้ยงอยู่แบบนี้เนี่ย เสียเวลาเปล่านะเว้ย But if he accelerates too much, he might crash into a lake, so...
ผมเชื่อในตัวเบฟพี่ ผมว่ามันรู้ว่าที่ของมันอยู่ตรงไหน I ship it. Hashtag Team 3-Way. Oh, soundtrack. Ah. Hey. Hey. Oh, he said, bring me that midsection. Nipples. Thailand was wild in this season, I swear. The sign the first 2-3 episodes was just nothing but half-naked police officers in a locker room. The first episode, we just got nipples and kisses out the gates. We had Only Friends last year, which was a whole nother can of, like, y'all just... I haven't watched Playboy the series yet, but I'm sure it's got some stuff going too. Thailand was just out here wilding. บอกใช่ไหมว่าได้ทุกอย่างยกเป็นจูบกัน But I'm so good at it. ครับ It's like, fine, I'll respect your boundary after I give you this kiss. Sure. Lord. Oh, okay. You better get at it. Okay. Get at him from behind. I ain't mad about it. กลับก่อนนะพี่ Come on, role reversal. พี่ไม่ต้องไปส่งก็ได้ ผมว่าพี่ไม่น่ารู้ไหวอะ Oh. รีบๆกลับไปเถอะจะนอนพรุ่งนี้กูมีนัดซ้อมอ่ะ พี่เบฟพรุ่งนี้พี่จะยังให้ผมมาหาอยู่หรือเปล่า 4321 อะไรอะพี่ รหัสที่ประตูพรุ่งนี้มาหากูตอนเที่ยงนะเว้ยช่วยกูทำสมาธิก่อนซ้อม Okay, give Dai, him Papi. the passcode to your house. Child. Lord, that is a fine man. บ๊ายบาย He is precious. Soundtrack. นี่อะไรมึงโรลเพลย์เป็นเมดเหรอแล้วใส่ชุดเมดไปด้วยเลยอะ Do you not like my Sorry, costume now? I enjoy it. แต่ถ้าพี่ไม่สบายใจเนี่ย ถือว่ามันเป็นออปชั่นเสริมของเด็กเบฟแล้วกัน มึงกล้าเรียกตัวเองเป็นเด็กเบฟเหรอกูยังไม่ตัดสินใจเลยองผ่านหรือเปล่า Girl, how many tests you got? Okay. ทดลองขับกันมาหลายรอบขนาดเนี้ยถ้ายังไม่ผ่าน I got the password to your house. I know where you live. I know where your car stay. Like, girl, how many more tests you got for me? ผ่านก็ได้ อะไรของมึงเนี่ย Sweet boy. ขอบคุณนะครับพี่เบฟ เออ Now, are we sure that he's an alpha? Because they established early on that Babe couldn't stand to be around an alpha scent for very long, and he's lingering. 3 วันนะทั้งที่พี่จะหาคนที่ดีกว่าผมก็ไม่ตั้งเยอะ อะไรของมึงเนี่ยมาถามเลยตอนนี้ เอ้าก็ผมก็อยากเข้าใจอ่ะ ทุกคนในทีมดูคิดว่าผมพิเศษกว่าคนอื่น ผมยังไม่รู้ตัวเลยว่าผมพิเศษยังไงอ่ะ ที่มึงได้อยู่นานกับคู่นอนคนอื่นเนี่ยเพราะมึงพิเศษจริงๆในชาลี But ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่า what about me is special? นิสัยมึงมั้ง Okay, yes. ซึ่งซื่อๆนิ่ม Okay. ๆแล้วเวลารูปเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกำลังจับหมาโกลเด้น Okay, so you like a little golden retriever boyfriend? แต่ที่สำคัญนะเว้ย มึงไม่เหมือนอัลฟาคนอื่น มึงไม่มีกลิ่น เพราะฉะนั้นร่างกายมึงกับกูเนี่ย ถือว่าเป็น perfect match. So are we Okay, sure bye. he's an alpha? เข้าใจครับ Again, I don't know too much about the universe yet, but if he doesn't have the pheromone,
are we certain that he is in fact an alpha and not one of the other two categorizations? แกติดต่อคนของเราไปแล้วใช่ไหม ครับท่าน ดี ย้ำกับมันไป ฉันไม่สนใจวิธีการ จัดการพิษเบฟให้เร็วที่สุดก็พอ I got questions, but it's only episode 1, so there's still plenty of time to figure out things. Nipples. ฮัลโหล ไม่คิดจะรายงานเรื่องเบฟให้ฟังเนี่ยหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากัน Child, I trusted you, Charlie. No, no. จากแหล่งข่าวคาดว่าคุณโทนี่เฉินจะลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาลกว่า100 ล้านบาท เพื่อดึงตัวนักแข่งชาวต่างชาติมาเสริมทีม โดยทางทีมคู่แข่งอย่างทีม X Hunter นั้น ยังไม่มีข่าวว่าจะมีสปอนเซอร์มาร่วมทีมแต่อย่างใด Okay, well, I don't know just yet because it's only episode 1 and there's still a lot of time left to explore stories and blah blah blah. So I don't know what the overarching storyline is going to be yet. Obviously, we've got this big rivalry. We've got this company led by this Tony guy who has some sort of vested interest in dealing with Babe. Don't know what the backstory is there yet, but I'm sure we're going to explore it, so I'm not going to question too much. But yeah, I don't know where we're going, but I feel like I'm going to enjoy the ride. Soundtrack gives me life. I love the soundtrack so far. There's an interesting sort of dynamic or interesting chemistry between Babe and Charlie, because like obviously we're coming into Babe's story at a point where, you know, he's very much used to just like fucking around. He'll find a guy, he'll play with him for a couple days, and he'll move on. Find a guy, play with him a couple days, move on. This, that, the other. So his friends know it. That's just the standard. We know that's just how he is. So we're coming into his story where that's pretty much how he's lived his life, and now we're seeing that he's encountered somebody different. And why is Charlie so different? Don't completely know. Like, yes, he mentioned that he doesn't have the normal alpha pheromone that the other alphas have that like make him sick, and he's like, oh, I can't be around this. Charlie doesn't have that, and he's got this sort of docile personality, and you know, just a nice little sweet boy, and you know, he's adorable. But I keep questioning, like, is he actually an alpha? Or hold on, let me do a quick little Google search, because like again, I don't know everything about. I don't know all the details about the Omegaverse. I just did like a quick little search when I was at work, and I was like, oh, this is not at all what I thought it was. Let me close this out quick before something happens, or before someone's like, hey, what are you looking at work? So we've got the alpha, betas, and omegas. So the alphas, socially, and in some interpretations, even biologically, dominant, physically built, short-tempered, and a natural leader. You got the betas, depending on the story, they are regular human beings and have a mix of alpha, omega traits, or their own unique traits. And then the omega is the submissive, gentle, calm peacemaker. So like everything we've seen from Charlie, like personality-wise so far, is giving me very omega vibes. Give me very omega vibes, which I'm like, maybe that's why all of Babe's interactions with these alphas in the past haven't worked out, because he wants more of an omega to like pair with. Alpha needs that omega, and you know, trying to get two alphas to work out this relationship, it's just not working out for him. Maybe, I don't know, but just based off those baseline definitions, everything that we've seen from Charlie thus far is giving me very omega vibes.
But I don't know if that is an act or not, because I was just in here rooting for Charlie this whole time when Wei was like, you bring in this new boy here, we got to keep our company's information private, blah, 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 blah. And Babe's like, yeah, he's like, you're silly, he's fine. If anything happens, I'll dump him if anything goes fishing. I'm like, he's fine. Charlie wouldn't hurt a fly. And then end of the episode, it's like, don't you want to report on Babe? I'm like, Charlie, no, you know, which, I have zero context for who that person is or what that line is supposed to mean. So it could be something completely different. It could be that he was here to write like a news article or something, or maybe something for his college, newspaper, or like his fan club or what, like that could be completely taken out of context and mean something else later down in the series. But I don't know. I don't know if that is leading us to believe that Charlie is putting on some act, like he's been sent here for some other reason. Don't know. So is all of that sort of docile energy that he's been giving off so far all an act? And is he really more of an alpha or maybe omega? I don't know. But we'll have to find out. There were lots of kisses and nipples and kissing of the nipples, and it was very intriguing. I had some type of feelings in the first scene between Charlie and Babe in the locker room. And I just needed to watch the scene play out because, like, I wasn't sure what exactly was happening. Because at first, Charlie's like, I really want to drive a car. Please give me a car, blah, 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 blah. I'm like, okay, crazy stalker person, back up. Hi. No. And then he falls into the locker room like, crazy stalker person, back up. I'm naked here. I'm going to shower. But then Babe starts pushing up on him. Like, hey, if you want my car, you're going to have to satisfy me. You want to satisfy me? Satisfy daddy? And I'm like, this feels a little icky. I don't like this proposition. But then Charlie's like, okay, I'll do it. And I'm like, okay, well, he's consenting to this proposition. I don't know that I like the grounds of this proposition, but he's consenting to it, so they're consenting adults. So I'm like, okay, I guess, let's do this. And then after they, they did the bam bam and the ham, it's like Charlie's all, I wanted to, I didn't want to like come out and be so bold, so I wanted to be innocent, and to see if I could pass the test, blah blah blah. So I'm like, did you want a car or did you just want to fuck? Like, as the episode went on, it seemed as though, okay, he wanted the car and he wanted the fuck. But I'm like, I wasn't sure what was happening at that point. I'm like, I don't know how to feel about this thing that's unfolding here, but they're two consenting adults doing adult things, so go ahead and do the things. And yeah, there's just this interesting dynamic between them, this interesting energy. Because it's like Babe has been Babe his entire life from what we've seen so far. And it's like we're seeing this slight change in him when it comes to how he's interacting with Charlie. Even though we haven't had an abundance of time spent with Babe, I feel like the first couple scenes did a really good job of giving us just enough information about who he is, what his personality is like. This is what he's been like up to this point, so that even though we're seeing these changes happen with Charlie, and it is happening very, very fast, like 20 minutes into the episode, bam, I won't say he's fallen in love, but like he's making these very drastic changes that he's not done with any of the boys he's had this far. I feel like they gave us enough of a sort of like show versus tell to Babe's personality early on in the episode that it didn't feel like such a quick rush, like, oh my god, he's just magically like they established his character really quickly and like let us know who he was, so that us seeing this change with Charlie, it doesn't feel quite as like jerky of a reaction, like, my god, this is happening all so fast. Granted, yes, it's happening so fast, it's been like 3 days, but yeah, it's interesting to see just that personality change when it comes to Charlie. And
You know, sometimes pheromones play a big part in attraction. That is science. That is fact right there. So yeah, curious about whether Charlie is actually alpha or if he is more omega. We'll have to wait and see. But yeah, I enjoyed this. I don't know when I'm going to get into the next episode because I'm flying to Vegas tomorrow for the week. So I'm trying to just get some recordings done today so I can do some editing tonight so I can have some stuff to release throughout the week, because I haven't put anything out on my YouTube channel in like a week and a half at this point because I've just been busy with Drama Llama and stuff. So I don't know when I'm going to dive into the next episode, but I look forward to it. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded here, stranded. There was a time we had